এতিয়া টিকক লাংচু গাঁৱলৈ গৈ আছোঁ। 5 কিলোমিটাৰ এনেকে খোজ কাঢ়িব লাগে, অহা যোৱা 10 কিলোমিটাৰ। পানী নাই, খাবলৈ পানী নাই। ঘৰ অৱস্থা সেইটো চাই লওক, নতুন ঘৰ বুলি কয় সেইটো। পুৰণা ঘৰটো সেই সৰুটো, সেইটো আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ। আমাৰ কাৰ্বি নিজেতো চালে আমি চকু পানী ওলায়। কিন্তু বোধহয় দিছপুৰ পৰা চালে তেওঁলোকে ছেটিছফাইড হৈছে, অ, ঠিক হৈছে, এনেকুৱা হ'ব লাগে বুলি কৈছে। তেওঁলোকে ভাবে এনেকুৱাহে লাগে বুলি কয়। Madhuram Lekthe Council along EM abarim tovar lo ta holo. Non purani ta yo. এইটো আমাৰ কাউন্সিলৰ এক্সিকিউটিভ মেম্বাৰৰ, মধুৰাম লেকথেৰ, এখেতৰ গাঁও। এইটো এটা ষ্টেণ্ডাৰ্ড ঘৰ। এইটো ষ্টেণ্ডাৰ্ড ঘৰ আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ। ইয়াত স্কুল আছে। এইটো বাঁহেৰে বনাইছে, তাৰ ওপৰত বোকা লিপি পেলাই এইটো ঘৰ, এইটো ষ্টেণ্ডাৰ্ড ঘৰ আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ। কিন্তু আমাৰ প্লেইন ডিষ্ট্ৰিক্টৰ মানুহে ভাবে আমি অট'নমাছ কাউন্সিল টকা পাই পেলাই খুব খাই আছোঁ এইটো বুলি আমাক ভাবে। কিন্তু ইয়াৰ তেনেকা নহয়। স্কুল এটা আছে ইয়াত, মাষ্টৰটো নেপালী দুজনো, English medium school বোলে, কিন্তু নেপালী মানুহ, তেওঁ ইংৰাজীও নাজানে, সেইকাৰণে শিকাইছে অসমীয়াৰে, আৰু সেইটো নেপালীটো, সেইকাৰণে তাৰ অসমীয়াও খুব বুঢ়া অসমীয়া নহয়, ভঙা অসমীয়া। আৰু ষ্টুডেণ্টবিলাকো সেই ভঙা অসমীয়াহে শিকিছে ইয়াত। কিন্তু স্কুলটো বোলে আমাৰ autonomous council six শ্বিডিউলৰ স্কুল বুলি কৈছে, tribal area, tribal সকলৰ কাৰণে বুলি কৈছে। কিন্তু যিটো দৰমহা দিছে, এইটো ট্ৰাইবেল সকলৰ ৱেলফেয়াৰ, ট্ৰাইবেল ৱেলফেয়াৰৰ টকাৰেহে দৰমহা দিছে। খাইছে যিবিলাক ট্ৰাইবেল নহয়। আমি ট্ৰাইবেল সকলক, ট্ৰাইবেল নহয় কাৰণে আমি এনেকা বেয়া পোৱা বুলি কথা নহয়, কিন্তু এখেতৰতো নিজৰ দেশ আছে, চব আছে। আমাৰ ইয়াৰ দুখীয়া মানুহক কিয় মাষ্টৰ কামো নিদিলে এই চৰকাৰে, এই বিজেপি চৰকাৰে, এইটো সকলোৱে চিন্তা কৰিব লাগে। আমাৰ অৱস্থা এনেকুৱা, ৰাস্তা নাই, আমি 5 কিলোমিটাৰ খোজকাঢ়ি যাব লাগে। এই জংঘলত। এইটোহে ৰাস্তা বুলি কয়। আমাৰ কিন্তু বিজেপি চৰকাৰে ভাবে এইটো মনুস্মৃতি মতে তেওঁলোকে চলায়। সেইকাৰণে মনুস্মৃতি মতেতো ট্ৰাইবেলসকলে চব শূদ্ৰ হয়, তেওঁলোকে এনেকা ৰাস্তাও আমাক দিব নালাগে বুলি জংঘলতহে যাব লাগে। এতিয়া যেনেকে আমি এতিয়া জংঘলত গৈ আছোঁ, এইটো বিজেপি সকলৰ মতে এইটো ঠিক হৈছে, এইটো বুলি কৈছে। যেনেকা ট্ৰাইবেলসকলে জংঘলত থাকিব লাগে, তেওঁলোকে থাকিছে, ৰাস্তা নাই, ঠিক আছে, এইটোহে হ'ব লাগে বুলি আমাৰ বিজেপি চৰকাৰে কয়। কাৰণ বিজেপি চৰকাৰটো মনুস্মৃতি মতে চলায়। কিন্তু আমি কৈছোঁ, আমাৰ মনুস্মৃতি মতে চলাব নালাগে। আমাৰ যিটো ডাক্তৰ আম্বেদকাৰে লিখিছে, সেই কনষ্টিটিউশ্যন, সংবিধান, সেইটো মতে চলাব লাগে। ছিক্স শ্বিডিউলত যিটো কৈছে যে এইটো ট্ৰাইবেল এৰিয়া, নিজে ট্ৰাইবেলসকলে নিজে চলাব লাগে, ৰাস্তাও ভাল হ'ব লাগে, সেইটো বুলিহে আমাৰ সংবিধানটো কৈছে। সেইটো মতেহে আমাক চলাবলৈ দিব লাগে। কিন্তু এতিয়া আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া, হৰেণ সিং বে ডাঙৰীয়া, তেওঁলোকক হাতিয়াৰ নিচিনা লৈছে। আমাৰ দিছপুৰ পৰা RSS সকলে তেওঁলোকক হাতিয়াৰ লৈ পেলাই আমাক ট্ৰাইবেলসকলক ধ্বংস কৰিবলৈ আকৌ আগতকৈ আকৌ শোচনীয় অৱস্থা কৰিবলৈ তেওঁলোকে কৰি আছে আৰু কৰি আছে, দেখিছোঁ এইটো। এইটো আমি খং কৰি পেলাই কোৱা কথা নহয়, এইটো চলি আছে। Pini ilitum amei Mehempo kehai lapen dak rong asar, rong ni, arong ke dak si dolo bodi. Lapen dak kethe keding atum, ik marli, bong marli, ni marli atum. Itum dak meeting lapuson kedo pemeji pule kevang ta kali, discussion isi kachingkiji pu alam. Alanglitum nangthanlo, nanglitum ta nelitum pen chingki ingtung pulo. Eson abang ke la school alam lo, lapen eson abang ke la polling station alam. Lapu-an si nelitum aphan nangthan. Lasi laso alam pen ajoksi dak vang-iklo, lapen nelitum ke kevanglo pulo tangte ahoklo, ason kaprek akesung anta kachinipon ke ingtung. Lasi lason kachiniponji aphansi kevanglo. Lapen nanglitum an la chinilo, ilitum adet ke democratic adet pu apot jo. Monit atum aning kehang pensi chari nangji. Lapen monit atum, muluk atum aning kehang ke lake election ahutsi chepaklang. Komat aphansi pehai ra ilitum alat kam kapeklemji ma. Lahelo election kedoduk. Anke halabangso election along haidun un-e te nelitum kam klem ingtungpik seta klem longledetji. Non ta klem longledet ke nanglitum theklonglo. Nelitum election ta chedanlo seta hai un-edetlo. Hai un-edet pen ajok ilitum kam abang ta klem un-edet. Tovar kaselam pu ma? Ha? Hem kekim ni. Oh, ita mana tho. Oh. La itum ke, ilitum adet ke la ilitum aphan ke Sixth Schedule pu aron pensi ilitum adet kimlo. A Sixth Schedule akitap ta lahelo. Nelitum ke politics keklemlo, seta politics klem seta hala bang atum a politics asasan kali. Halatum abang ke bei nangji pupu kipu. Nelitum aphan ta pupu election ahut nangtum ko-an ma kebei un. Si netum abang ke kebei pule te kapachobei aphansi kebei pu ke. Netum kepachobei be, bei be netum ke pulo. Lasi kebei be apotsi kitap pen amatsi kethan. Ahok alam. Ladak ke neli le kaningje alam kalilo. Bang India adang isi ta chinilo. Ha Delhi si bang isi bhari ameipi Constituent Assembly of India. Aphrang ahut 1946, Matijong achiklo isi arni pensi hadak meeting dolo ha Delhi. Haladak si ketok la. Lalo lapen isi abang ke la India adet kekim aron abang. India adet kekim aron lahelo Songbidhan pu, Constitution pu. La kimlo, la toklo, amat theklonglo je ilitum, halaso ke Assam pulo. La Assam kedo a-tribe atum, a-inglong arat atum aphan ke laso ateng pen chari lote chokche. Laso ateng pen ke. Athema ilitum ke emethang arecho do, emethang aron do, longle kacheron aron, patta kachepi aron, jat ta kachebisar aron anta itum do. La apotsi akaprek tokpi nangji pusi ilitum aphan akaprek nangtokpi la. Lake Sixth Schedule pulo. Laso aron pen ke lake India adet kim lo. Laso aron pen ke lake Karbi Anglong adet kim. Karbi Anglong chot kalilo. Khasi Hills ta lo, Chomang atum aphan ta lo, Garo atum aphan ta lo, Mizo atum aphan ta lo, lapen ilitum Karbi, Dimasa. Karbi, Dimasa, Kuki atum aphan ta lo. Non ke Boro atum aphan ta lo, non ke. Nate det kekim aron, India det kekim aron la selamlo, la kaselam ra itum aphan kopusonsi adet kaprek ason itum aphan nangselam pidet, itum aphan jakong nangpidet, labangso aron kopusi itum kelongdun loklo. Lake non ke ilitum ke chichini ta chichini thuthe, itum adet kekim aron ladak do pu ta hedi, itum a-CEM, EM atum anta chinine ke, halatum ta. Apu. Lasi neli kethan kecheng ako ke neliphan nang-ingnek choi pikpik. Neli batai isi ha Hamren gari pen sun duklo. Jahu, Sixth Schedule kevang lelu. Pu neliphan nangkangnek choi. Sixth Schedule kevang lelu. Amat Sixth Schedule ke thangta suli le bi-ong pu. Anke hapu ke itum ke autonomous state si kehang bodi. Hemprek long nangji pu netum sangse pu bodi. Anke hala hemprek kekimji pulo tangte la avedet kim un-e pu dak apotok thudet. Anke la le varphit lote autonomous state ta varphit nangkokpo, longlelo hala ke. Lasi laso aron abang ke ingtangrak tangkang mepik. Lasi la Assamese, Bongali, Bihari atum an ke, bang keche atum an ke la ke langselet piklo. Athema itum emethang adet dokok. Ilitum aphan amethang adet papedolong nangne pusi halatum ani kehang. Lasi laso aron kapaveji aphan bor-i-olo. Ante kopuson lo bangson aron itum kelongdun rok lok. Ilitum 1823 aningkan. Dei. 1823 aningkan. Man atum ron vanglo. Man atum. Man aron pu itum chethan. Halaso ahut Ahom recho aphan ta peremdetlo. Ahom recho ta katjuilo. Katjuisi ha Kolkata si areng kelok atum British atum alongsi chepachongdamsi alanglitum aphan choningri damlo. Je Assam vangra la Man atum aphan phlungtha. Lasi areng kelok atum vangsi la Man atum aphan phlunglo. Phlunglo, phlungdet pen lamdon chetoklo. Lamdon ketok ke ha Yandabu pu adim. Ha Patkai, ha pu anatthu, ha Burma adet. Yandabu pu arongso do, alangroi ta do. Haladaksi lamdon chetoklo. Komat matlo ma lamdon kechetok? Lamdon kechetok ke lake Ingras atumlo, lapen Ahom recho lo, lapen Man atumlo. La songthom atum lamdon chetoklo. Hadak lamdon kechetok arni ke Thangthang achiklo 24.